Hallelujah. Hitobang Pathen thusei theina phat pha eipeh a Pa Pathen kathangvah nahi. Tunia hi kasei ding, Pathen sei ding eipeh hi, Peter songpi le Christa songpi hi seichen in tia Pakai Pathen thu eipeh phatna hi, hiche thu hi sei dinga hi hung kipan kahitan. Ahin, Peter songpi le Christa songpi ho hi inam uva, doctor tamtah amin, MTh, MD tamtah amin, amaho hin ana seichen uva nang hile, inam uva jong hi tahsan hija phalou ding, koima chan kinel lou ding ahi. Kei jong kagel deu poi, ahivanga hi mi tamtah hiche Christa songpi le Peter songpi chungchanga hi mi tamtah kinel ahin. Hijeh a Pakai Pathen hiche seichen tan ti jeh a hi, tunia hiche chung thu hi kahin sei ding ahin. Hijeh a chu Bible sunga, Bible sunga chu ipi asei em itile, Matthew bung 16 chang 16 ma chun, nangma Peter nahin, nangma Peter nahin, chule hiche songpi chunga hi kahoubung kasahdoh ding ahi. Chule mithi gulkotpin jong anan jou lou ding, anan jou lou ding ahi. Chang 19 na, keiman nangma vangam kot hi, vangam kot hi kapeh nahi, kapeh ding nahi. Hiche, chule hiche leiya, leichunga, leichunga nahon chan chu vana kihong ding, leiya nakhah chan chu vana kikhah ding ahi, vana kikhah ding ahi, ati nahi. Hia hi Peter songpi Pakai Jesu le, Pakai Jesu le Peter hi kihou ahi. Hia hi Pakai Jesun jong Peter toh kihou ahin. Peter, nangma songpi nahin, hiche songpi chunga hi kahoubung kasahdoh ding ahi. Mithi gulkotpi anan jou lou ding ahi. Ven, vangam chabi jong, vangam kot hi nang kapeh nahi. Leiya nakhah chan vana kihong ding, leiya nahon chan chu vana kihong ding, atia Peter apeh, Peter toh kihou ahin. Hia hi mi jouse hin Peter chunga hi Pakaiyin houbung aphu ahi ti hi mi jouse, mi tamtah tahsanna aumin ahi. Ahile masapen in Christa songpi le Peter songpi hi helkhat kasei masat nom in ahi. Peter jong hi songpi tina ahi. Christa jong hi songpi tina ahi. Ahile Peter songpi hi itobanga len ham itile, alet dan hi feet 40, feet 40 square a len ahi. Asan dan hi feet 10 le feet 2 a, feet 50 tobanga sang ahi. Feet 10 le feet 2 a sang ahi, asan dan hi. Alet dan feet 40 square a len, asan dan hi feet 10 le feet 2 a sang ahin. Alen a len hi ahi, hiche chu, hitobanga len chu Peter songpi kiti ahin. Ahile Christa songpi akiti tah teng le, avai alet dan hi feet 4 square a len ahi. Avai feet 100, alang jong feet 100, alang feet 100, feet 4 square a len ahi. Asan dan hi feet 100 na sang ahi. Hijeh hi Peter songpi le Christa, Peter songpi sanga Christa songpi hi feet 4 a len ahi. Hijeh hi songpi ahi cheh vanga, Peter songpi hi feet 40 a len ho hi Peter songpi atiuva, feet 4 a len ho hi Christa songpi, Christa songpi chunga chu insahna thei ahi. Hijeh hi Peter, Pakai Jesun asei ahi. Peter, nangma Peter nahi. Hiche songpi chunga atia hi ama kikoh ahi. Hiche songpi chunga ama kikoh a, hiche songpi chunga kahoubung kasahdoh ding ahi. Mithi gulkotpin jong anan jou lou ding ahi, ati ahi. Mithi gulkotpin anan jou lou ding ahi, ati ahi. Ahile, tunia hi houbung asahdoh chu Peter, Pakaiyin ama chunga houbung asahdoh ahi. Hia hi, hoicham itile, First Corinth bung 3 chang 11 na chun, hiche abul kiphusa tilou, bul dang koima phutdoh thei poi, hiche abul kiphu chu Jesu Christa ahi, atin ahi. Hia hi Pakai in ama chunga hi houbung aphu ahi. Ahile Peter chunga chu houbung aphu ahipoi. Pakai, Peter chu houbung aphu ahipoi. Nangma Peter nahi ven, hiche songpi chu ama kikoi, ama chunga chu houbung atun ahi. Ahile vangam chabi nangma kapeh nahi ti hi, vangam chabi, vangam kot hi ati chu tunia kipana thupha ahi. Peter hi solchah ho lah a hi, Peter hi amau insung, Juda te insung, Juda te Israel insunga kipana thupha sei dinga Pakai in kin apeh ahi. Pakai in ama kin apeh ahi jeh a hi, tunia hi, Pakai in, leiya nahon chan chu vana kihong ding ati hi, leiya kipana thupha asei chan a mi jouse pengthah a, asei chan a hi, vana jong kihong ahi. Aseina chan a hi van kot kihong ahi. Hia chu leiya nahon chan chu vana kihong ding ti kipana thupha chungchang a asei ahi. Hia hi, Peter hi Juda te insung dinga asei ahin. Hia hi Juda te insung dinga kipana thupha asei ahi ti chu itahsan diu, asei, itahsan diu ahi. Paul hi, solchah ho lah a Paul hi, chidam namdang le, leng ho le, chidam namdang te dinga, Paul hi amanchah ahin, Paul natoh thusei hi, namdang te ho, chidam namdang te ho dinga asei ahin. Peter in Juda te insunga dinga asei ahi ti hi, tunia Bible a kimun ahi. Kei sei ahipoi, Bible a chu hitia chu asei ahin, solchah te ho natoh dan hi. Ahile, Peter hi amaho insunga, amau insunga dinga apeh ahi. Ahile hiche hi, mi tam, houbung la khat jong chun, number li a tamang kathei, houbung la khat na chun, Christa songpi tah a kadin, mun dang van chu nelchim ahi, mun dang van chu nelchim ahi, ati na hi. Christa songpi tah a kadin, mun dang van chu nelchim ahi. Tuna Christa tundoh houbung a hi, houbung a umte ho chu, tunia Christa songpi chunga um ahi ti chu itahsan diu ahi. Peter songpi chunga chu houbung atun lou ahi ti chu ihet diu ahi. Ahile, masang laiya pastor na katoh laiyin, 1990 laiya, hin upa pu khat, Roman Catholic pastor khat ahungin ahi. Kei koma ahungin, He pu, tin, kholai leng ahung kakihou hon le, nangho hin, keiho Roman Catholic te tahsan chi dan hi, kakibulphu dan le, kahung kipetna dan hi, nathei kha ma tin, ken jong, kathei kha poi e. Kahe kha poi e, kathei kha poi. Nei seipeh tan kati le, hinge tin. Keiho hi, houbung mission dang nangho hi, tunung a hung kipan ahin. Tunung sanga hung kiphutdoh ahin. Keiho hi solchah khanga hung kipandoh kahi tauvin ahi. Solchah khanga hung kipandoh kahiuvin, keiho hi houbung lah a houbung masapen kahiuvin. Hia tuni chan geiya kiphutdet kahiuve atin ahi. Hia mo kati le hinge atin ahi. Solchah ho khanga hoiya iti kipan ham kati le, solchah ho khanga Peter chun, Pakai Jesun Peter nangma songpi nahin, hiche songpi chu kahoubung katundoh ding ati ahin, Peter chunga chu houbung atun ahi. Atun ahin, hia hi solchah ho khanga Pakai seijui apangin, Peter athi kona hi, Pope pa chu apeh ahi. Pope pa mi khat chu ama khel a Pope ma atun a, Pope pa chu apeh ahin. Abana Pope in apoh a, abana Pope pa athi kona, aban bana kipe son son a tunia hi. Hichan geiya hi, Roman Catholic kiphutdet kahiuve ti chu asei ahi. Kagel le, hiding ham ti jong chun kagel in ahi. Hilai chun Pathen thu jong kakhoi thuh behseh ahin. Kapenthah vangin Pathen a kona helginna jong chu kanei behseh pou laiyin. Hiham kati le hinge atin ahi. Ahile, nache dan u chu ipi pi ham kati le, tunia ama hin. Keiho tahsan chena hi adang ahipoi e. Nu Maria mina tao ding itao phat jongle, Nu Maria mina kitao ahi. Ajeh chu Pakai Jesu sanga anu chu chungnung jo ahi. Hia hi anu Maria mina kitao ahi. Chule Nu Mariam hi mihing le Pathen kah a, Nu Mariam hi palai apan lou le, palai dang aumpon ahi. Jesu sanga anu hi chungnung jo ahi jeh hin Nu Mariam hi mihing le Pathen kah a palai apang ahi. Athumna hin, Peter chunga houbung atun ahi. Hia hi tunia solchah ho lah a Peter chunga hi houbung atun ahin. Vangam chabi, vangam chabi kiti, vangam kon heh jong. Vangam kon heh jong chu Peter apeh ahin. Peter in, Peter apeh ahin, hia chu, tunia Roman Catholic kiphuna jouse a hi vangam lut ding ahin. Roman Catholic jouse vangam lut ding. Roman Catholic kitun jouse a vangam kot jong kihong ahi, atin ahi. Abana, mithi ho jong hi, mithi damna mo jong akitaopi le, vangam a alut thei e ti chu ahin. Hia hi Roman Catholic te hi damna chi kampouve. Athi phat le houbung mipi te hon vangam a lutna dinga phatea kataopi a Pope le, Father le Pope hon phatea maitah a bolpi le vangam a lut ji ahitai. Hia hi damna lut kampouve tin ahi. Chule, chonset ngaidamna hi ipi piang le Pope ho, Father ho koma hi ichonset jouse iphon ahile, Pakai Pathen angaidam tai ti chu, kathupi pen a keiho chena lhungpi ahi. Hia hi damun, mi khat achonsetna hile, damun a um ahile, akitaopi le, abana chun damun neo a um kit in, chua pansa chu Father ho ataopi kit le, vangam lut ji ahitai. Damun jong alen le aneo a um e atin ahi. Hiche phat na chu ken jong, tuti ham mo kati le hinge ati. Ahile nahoupi chu, nabon chu keiva, Roman Catholic jouse chu vangam lut ding nahitao chu la kati le, hile tia chu keiho houvi aretpi aphapen ahi. Ahile, ju le sa la naneh uva, vangam nalut thei u chu apha tama kati le, hile tia atin ahi. Hia chu, hiche pet vang chu ken jong, kahin hakhoi thu in ahivanga hi, Pakai Pathen kahin dong in, hia hi Bible kahin khol ahi. Ahivanga, Roman Catholic te ho tahsan ti dan hi, Bible a khatcha aumpoi. Vannoi a houbung lhingpen, houbung lenpen, akiphutchah pen ahivangin, amaho tahsan kiloikhomna hi Bible a khatcha aumpon ahi. Hichun Roman Catholic in kateimo jong ahipoi, kaseiset jong ahipoi, kanoise jong ahipoi. Amaho tahsan kiphu dan le achepi hi Bible a um ham tia kavet le Bible a umlou ahi. Hijeh hin nangho jong, aja ho jong, Roman Catholic hon jong phaten kikhol uvin. Kaseiset, kateimo, kateitom ahipon. Hia hi, natahsan ho hi Bible a aum ahile, chang khat aum ahile, 1000 kapeh ding nahiuve. Sum kaneipoi, ahivangin, nitaimo ti hih uvin, niseisei ti hih uvin. Hia hi Bible a hin veuvin. Khatna, Nu Mariam palai a apan lou le tiuvin ahi. Nu Mariam palai a apan lou le ati chu, tunia hi, Nu Mariam palai a apan ding hi, khatna, Johan bung 14, Johan bung 14 chang 14, Pathen in hiche keima mina nathum chan u chu ipi jong le kapah napeh lou diu ham ati ne, Johan bung 10 chang 14 a chun. Hia hi tunia hi Nu Mariam palai a apan lou le atile, Nu Mariam min kithum jong le akichang pon ahi. Hia hi Pakai kamina nathum u le atin ahi. Mariam mina thum ding asei pon ahi. Hia hi ipi ipi jong le, tunia Pakai Pathen hi, Pakai Pathen mina, Pakai mina thum ding ahi. Kamina nathum chu kapah napeh lou diu ham atin ahi. John bung 14 chang 14, phaten ana ve uvin. Abana nina bina, Nu Mariam palai a pan lou le ti le hi. Nu Mariam palai a pan lou le ti chu tunia hi, Khatna Timothy bung 2 chang 6. Khatna Timothy bung 2 chang 6 chu ve uvin. Palai kiti hi mihing le Pathen kikah palai hi Jesu Christa bou ahi. Jesu Christa bou ahi, eiho Pathen le eiho kikah a, aman eiho jouse khel a thingpel a eilhatdam uva, Pathen anga eiseichampeh uva ahi. Thisan a eisuhchampeh uva, Pathen anga eichonset eiseichampeh uva ahi. Nu Mariam imacha seipon ahi. Nu Mariam leiset mi ahin, Pathen toh eikah uva imacha aseipon ahi. Hijeh hi Pathen toh eikah uva palai hi Jesu Christa ahi ti hi athupi pen a ihet diu ahin. Hia Bible chang chu, Khatna Timothy bung 2 chang 5 ahi. Hia hi Nu Mariam palai a pang lou ahi. Chule abana Hebrai bung 9, Hebrai bung 9 chang 12 a chun, bongchal thisan hilou, kelcha thisan hilou. Ama thisan achoi a, Pathen anga hi eiseichampeh uva ahi. Hijeh hi tunia hi palai kiti chu Pathen le mihing kah palai hi Jesu Christa ahin. Ama thisan achoi a, Pathen dinga eichonset jouse eisopthengpeh uva, palai ahung pang ahin. Hijeh hi eihon lhatdamna eimu uva ahin. Hia chu Mariam palai apang e ti Bible a aumpoi. Bible a Mariam palai apang e ti namu le hin choi uvin. 1000 kape ding nahiuve. Abana, Peter song chunga houbung atun ahi, atiuvin ahi. Peter hi ajouva sei bang uvin, feet 40 square a len ahin. Pakai in, Peter, nangma Peter nahin, hiche songpi ama kikoh ahi. Christan ama song chunga houbung atun ahin, Bible a hin, Peter chunga houbung atun e ti Bible a aumpoi. Hia hi Christan ama chunga atun ahin. First Corinth bung 3 chang 11 na. Hiche abul kiphusa tile abul dang koima phutdoh thei poi, hiche abul kiphu Jesu Christa ti ahin. Pakai in ama chunga houbung atun ahin, Peter chunga atun ahipoi ti chu ihet diu ahi. Matthew bung 16 chang 16 ma. Keima nangma a kasei ahi, nangma Peter nahin. Hiche songpi ama kikoh a, ama chunga chu houbung atun ahi. Chule vangam chabi, vangam kon hi ati chu, tunia kipana thupha ahi. Kipana thupha amaho, anam mite dinga, Judah le Israel te dinga, huhhingna thupha seiya atun ahin. Vangam chabi chu kipana thupha asei ahi. Amaho lah dinga asei ahi. Chule, Peter athi ding konin, Pope pa ape. Peter athi ding konin Pope pa chu thaneina apen, Pope pa chunga chu kho angamin, Pope pa apen, Pope pa athi a banban a kipe son e tiuvin aseiuvin ahi. Ahivangin Peter hi athi kona Pope pa ape am ti hi hinkho lou hite. Peter hi AD 68 in solchah ho anunung pen a AD 68 na Paul le Peter hi martyr chang ahitai. Solchah ho lah a amani hi anukha pen a AD 68 na Paul le Peter hi martyr chang ahin. Hiva pensa chu Rome lengte hon Christian te antha, antha, antha uva ahi. Ahin, AD 300 tokah hi Pope, Rome lengte hon Christian te atha, atha jing uva ahi. Christian ho 10 atha le 20 pengthah, 20 atha le 20 pengthah, 100 atha le, hita chu tam cheh cheh ahi. Christian te ho lhanmol hi kum 300 sunga, AD 300 sunga thau hi, lhanmol hi 370,000 alhingin ahi. Lhanmol atam dan chu. Mi 10 kivuina min, mi khat kivuina min, hia chu alhanmol mong mong chu 300,000 val ahi. Kum 300 sunga athao ahi nai vangin, atam tete phat na, Rom lengpa hin ipi agel am. Christian ho, huhna tupa kituh tang jou lou ding ahi ti ahet phat na hi, amatah Christian a kipelutna hi. Rom lengpa amatah Christian a kipelutna, hia chu, tuna pansa Christian ihi diu ahi tia. Christian a, alenggam jouse chu aluilutna. Ahivanga hi, Christian jouse chu alui khom a, ahivanga hi Pakai Pathen a chu alhutsah louva, hitobanga tahsanna, Nu Mariam pala hiding ahi, Nu Mariam thu, mina thum le ti hi, Bible toh kitoh lou ve a hita hi achal ahi. Christian ho hi atha le atha jou lou phat na hi, Christian hisah a, mihing jouse chu aman damun a hentah ding. Tahsanna ahen ahi. Hia hi Jesu angsunga sollut lou ahi. Kum 300 jou a hi, AD 300 a hi, Roman Catholic in hung kipan ahin, Rom lengpan atun ahin. Paul hin tun ahipoi a, Paul hi 68 na kithat ahin, Roman Catholic hung kipan AD 300 a, Rom lengpa hin tun ahin. Ahile, Rom lengpa hin tun ahin, Roman Catholic houbung kisemphat le kisuhchah hi, AD 600 ma hi, Rom Pope hung kipan a, amasapen pa Pope chu AD 600 ma hung kipan a, abana chu houbung semphatna hung um ahi. Hia hi tunia hi athupi pen a, Peter hin, Roman Catholic phutdoh pa ahi tiu hi, AD 668 na, Peter kithat na hin, AD 300 a hi Roman Catholic hung kipan na hi, Rom lengpan phutdoh ahi. Kum 300 in akikah na hi. Hia hi Peter chunga, Peter hi chunga hi Roman Catholic hung kipan ahi ti chu ahipoi e. Rom lengpa hi. Hia hi tuni chan geiya hi ibola hi, Roman Catholic ti, den ham tile, a Rom lengte hon thaneina iti chal u le. Koima vangam lutsah talou, Bible simsah lou ahitai ti chal u ahi. Ju don nang a don nom, a sam nom kham, ahivanga koima gotna jepna pelou ahi. Pathen aja dan u chu haja ja, ahivanga chonsetna bol a bol u, mo nam lou ahi. Hia hi tuni chan geiya detna hi, agilou pa in asip ta ahi. Ahile, tunia thupi pen a, eiho dinga hi, mi tamtah hichea hi kipan ahi. Hia hi khatna Lucifer in, huhna thu, kipana thupha atuh tan jou lou jal a, amatah in, mi jouse Christian jouse ahuikhom a, Pakai angsung lhunsah louva, ahentup ma, tunia tahsan dihlou a hi, damun a dinga hi ahentup ma hin. Hichea hi tunia hiche hi, aniveina chu, hitobanga hi amaho dinga huhhingna chu achan u ahitan. Lucifer in idea ahita chu atha, lhagao a atha ahitai ti chu ihet diu ahin. Hichea hi tunia hiche hi Pakai Pathen in seichen tan atin. Christa songpi le Peter songpi hi, Peter jal a hi, mi tamtah hiche tahsan dihlou a hung kha jeh a hi Pakai Pathen in, hiche seichen ati jeh a hi, tunia hi, Christa songpi chunga houbung atun joh ahin, Peter chunga hi houbung atun ahipoi. Hijeh a hi tunia hi Peter chunga houbung atun poi, Christa chunga houbung atun ahi ti chu. Peter chunga songpi atun ahi tia tunia Roman Catholic te hi Peter chunga hung kiphutdetna hichan geiya tahsan anei jal uva hi, hiche kamin pha hi. Roman Catholic kataimo kaseiset ahipoi. Bible a veuvin nang, natahsan nau ve Bible a ven nang, chang khat nam nang sang khat kapeh ding nahi ve. Sum kanei poi je. Hijeh a hi akhol khol uvin, tunia hi, itouna basi hi, hoilang jon ahi ti hi kihet ding angai e. Tunia hi Pakai Pathen min jal a hiche kasei ahin, hijeh a hi Peter chunga houbung atun ahipoi, Christa songpi chunga Pakai in houbung asadoh ahi ti chu tunia isei nau. Hichan chun i Pau Pathen in athu phatthei boh peh tauhen, kakipah e.